Shalom. Horasma dihita namandohoti parmingguan di Bagasan Joro HKBP Mampang Prapatan. Lumobi di Hamuna Tongon Ombason dope mandohoti parmingguan di Bagasan Joroon. Debata tama dongatama debata. Nai masuk mahita di parmingguata di baheni martang yang nahoho mahita. Amin. Marende mahita sian buku ende 10 walu ayat sada dohot 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalan disi, alai anggo halak parjahat tarsulandit dodisi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para siroha jalana bonar, mau liate hudok kami ala dipabisar ho tuhami baritana uli, nama nondangi ni rohanami, ai alani i umbahen hutanda hami ho, dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami nai mangulahon lomo ni roham hami saleleng di ngoluon. Jalan nai martua hami bahenonmu. Sai parbadiai marohanami marhite-hite tondim. Jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap, dohot magotapon roha portibion. Sai palasma rohanami mangulu ho ale anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sasude
Tangihon hamuma patik debata sian patik pau paton dohot lapatanna. Ingot hamuma pabadiai ari minggui dina onom ari maula hamuna sani ularmu alai anggo pa hari ari papituoni ari paradian ni Jahoba debata doi dang jadi ho mangula anggo nasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro dipangisini hutan ni halak pe namangu obati hutam aidi ana onom arido ditopa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian ma ibana di ari papituoni dibaheni do umbahenna di pasu-pasu debata ari paradianai jala di parbadiai dia do lapatanai ondo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata diajar nasian hatani debata ikon badia do hatani debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patiknai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi amin. Potima dosata ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite Tuhan Yesus Kristus manang piga hali hami roh tujolom huhilala hami rikot do asini roham disaluhot hami halak pardosa alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom jalahu parhatopot hami tung najot jodo hami manimbil sian akadalanmu nabadiai songon biru-biru nalilu sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halomohon roham hamatean di aka pardosa alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesa masaluhut hageduhon nami dohot pangalosion nami marhite-hite pangulunun nami nasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot ma asini roham dihami marhite-hite panandangion dohot hago oggoon ditondi parbadia asa terapul situtu rohanami manjouho asa pantun tigor jala daulat hami marpangalaho
baen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba. Lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hobar tu aka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hobar tu aka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba di aka nama hibari ibana. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Tabegema hatani debata turpuk ni ari mingguon sian Heber 12 ayat 10 walu sahat 20 sia tajahama marsori-sori. Aidang didapoton hamu natarjama namar si gorgor di bagasan api manang hagolapon haholomon rodi habab-haba. Aidang tartao nasida paksai namandok molodais dorbia tudolok ikon matei dangguron. Alai dolok sionido didapoton hamu dohot hutani debata nama ngolui ima Jerusalem na banua gijangi dohot suru-suruan namar loksa-loksa ima loloan pesta boloni. Dohot Yesus panguluni parpadanan na imbarui, dohot mudar na mangurasi i parsuara na dumenggan unang mudar ni si Abel. Tanah ondo dihutur suarana ujui alai anggon waeng marbaga-baga do ibana songonon sahalinari do au manguhuturi dada holan tanoon dohot ma banua ginjangi. Dibaheni
Molyate marohata alata jalo harajao nasotar huturhu marhite hite ido hagabe hita parhalado halomoan ni debata mardongan biar dohot hadaulaton. Ido sahatna martua doakan natu manghihon hatani debata jalan naupeopsa. Amin. Tidakon maha porsiautai songon na hina tidakkonit dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogona suhatu dosan natu mo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imanan itu buhon ni si Maria naga begabean siang tondi parbadia andorang sangguan ido tuhata natumao na bernit di panguhum ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natua tubanua toru dung di tanong namulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahundul di usiamu ni debata Jehovah amanai pargogona suhatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato pani halak Kristen akan nabadia dohot di sesan dosa dohot diatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabegema kor sian ama.
Tabegema. Tabegema tikting Minggu Sadarion. Tabegema titing ni huriata di bagasan mingguon naparjolo goarni minggu ta sadarion ima minggu pasapuluhon dung trinitatis do topik hadaulaton na hinalomohon ni debata paduahon pakobasion ni pandita fungsional sadarion minggu 21 Agustus 2022 pandita fungsional HKBP Mampang Prapatan Pendeta Teti Dorinda Stompul Marhobas di HKBP MT Haryono. Patuluhon ibadah pertukaran pelayanan firman distrik 8 DKI Jakarta sadarion minggu 21 Agustus 2022 neng patupaon do pertukaran pelayan firman sedistrik papungu pelean 7 Lodohita bantu pak tu dukungan program pelayanan dohot anggaran distrik paupaton ruas natambah Mamuka Sedarion Minggu 21 Agustus 2022 Gabe Ruas Nihuria HKBP Mampang Prapatan keluarga Leonardo David Cimatupang Luciana Hernawati Boru Samosir dot opat Iana Konasida Sadabawa Tulu Boru alamat Komplek Polri Ragunan Jalan Ampera Raya nomor 2 Pasar Minggu Nasida pindah sian HKBP Teladan Resort Medan Sada Teladan masuk sektor obat Jonjong ma keluarga dinganan nak mau liate Palimahon Parguru Malua sadarion Minggu 21 Agustus 2022 pukul 10 sadawib maringanan di Gedung Serbaguna mulai ma patupaon belajar sidi manang Parguru Malua Parguru Malua nang mendaftar tahun ajaran 2022 asaro mandohotisa. Paonopon partangyangan sektor. Di hari Selasa 27 Agustus 2022 masuk pukul 10 sia 30 wib. Patu pauta do partangyangan sektor di sektor 5. Di bagas ni keluarga nyonya siagian boru tambunan nama ringanan di Jalan Purwa Utama nomor 7 Kapling DKI Kelurahan Cipedak Papituhon Patanakon Hatani Dibata di hari Sabtu 27 Agustus 2002 pukul 10 pitu wib naing patu paundo PHD Naposobulung maringanan di Gedung Serbaguna nisosohon matusude Naposobulung Asaria Mandohoti PHD di hari Sabtu 27 Agustus 2022 pukul 10 wib naing patu paundo PHD Ina Debora maringanan di Gedung Serbaguna ni sosohon matusude Ina Debora Asaria Mandohoti PHD di hari Sabtu 27 Agustus 2022 pukul 10 siawib naing patu paundo PHD Ama maringanan di Gedung Serbaguna ni sosohon matusude Ama Asaria Mamadohoti PHD Pawaluhon PHD Dohot Persauran Lansia di hari Rabu 24 Agustus 2022 pukul siawib maringanan di Pantai Ancol Jakarta Utara naing patu paundo PHD Lansia Namandohoti Uloni marpungu ma di gereja pukul pitu wib Pasiahon parmingguon liturgi variatif HKBP Mampang Prapatan pinabotohon tu ruas HKBP Mampang Prapatan di hari Minggu 28 Agustus 2022 pukul 10 pitu wib maringanan di gereja HKBP Mampang Prapatan nang di patupaon do parmingguan liturgi variatif pasapuluhon pertukaran para agenda seresort Ombar tu program HKBP Resort Mampang Prapatan tahun 2002 di hari Minggu 20 Agustus 2022 di Patupado pertukaran para agenda Resort Mampang Prapatan di Parmingguan pukul sia 30 wib papungu pelean 7 Lohita bahan dukungan dana pensiun HKBP pas 10 sadahon Pesta Gotilon 2022 Pesta Puncak Gotilon Nihuriata ima di hari Minggu 2 Oktober 2022 Marpardomuan tusi di Patupa Panitia Gotilon
2022 do pencarian dana dalan lau mangurupi ulau ni di Patupado di hari Minggu 28 Agustus neng Patupando Basar seksi remaja kaos gotilon A100.000 20 per sektor, payung 100.000 20 per sektor, celengan keluarga silua sektor. Pinabotohan tu sudah ruas ni huria KBP Mampang Perapatan asa di bagasan hasadaon hita mangurupi mana berpartisipasi lau mendukung ulau ni mau liate pasapul 2 hon parheheon na posobulung hombartu program NHKBP Mampang Perapatan 2022 naing patupautado pesta parheon NHKBP Mampang Perapatan 2022 do tema Bright Bring God's Glory Inside Out tole siap pudi tole siap jolo dihalengi ho doahu jala dilinggom tangamu doahu Psalmen 130 ayat 5 jala taida marumang ni kegiatan ima di hari Sabtu 27 Agustus 2022 pukul 10 WIB naing Patupando Beauty Class NHKBP mana kelas kecantikan Maranganan di Gedung Serbaguna. Produk dan alat makeup telah disediakan Wardah. Di hari Minggu 4 September 2022 pukul 10 WIB ima pesta puncak parheon NHKBP. Di hari Minggu 4 September 2022 pukul 10 WIB naing Patupando parmingguan rap dohot alumni pengurus NHKBP Mampang Perapatan. Pasapul tulun ucapan terima kasih di Jalo Huriat todo bunga altar sian pengurus perempuan HKBP Mampang Perapatan gereja Pasalton Mulyate tuhatama masu pasapulu opaton sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di hari Rabu 1 Jumat 24 26 Agustus 2022 maringanan di Green Forest Hotel Bogor neng Patupando sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tema masih rupa mahamu mamorsan akan nadok doki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus sian Galatia ono maitolu sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nani dohotan ni pendeta resort pendeta Sanghor Babjar Nahor STHMM utusan sinode distrik Situares Rowesto Sinurat sian Mampang Perapatan dan utusan sian ruas Nyonya Dr. H. Manulang Boru Siagian sian HKBP MT Haryono. Pertemuan Diakoni Distrik di hari Jumat 26 Agustus 2022 pukul 15 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan naing Patupando pertemuan Diakoni Distrik 8 DKI Jakarta. Pasaplonomon seminar kesehatian AMA Distrik Walu DKI Jakarta di hari Sabtu 27 Agustus 2022 pukul 2 WIB maringanan di aula SMK Prestasi Prima Jalan Hankam Raya nomor 20 Sia Cilangkap Cipayung Jakarta Timur neng Patupando seminar kesehatian ama dohot tema pola hidup sehat pinabotohon tu ama asaria mandoho tuisa pasapul pituhon sermon pangula nago tingki di hari Senin 20 Agustus 2022 pukul 10 WIB maringanan di Sopo Marpikir HKBP neng Patupando sermon pangula nago tingki Distrik Walu DKI Jakarta pasapuluhon pemeriksaan kesehatan untuk perempuan Hombartu Surat Preses nomor 40 Sada tahun 2002 taringotu pemeriksaan kesehatan tu perempuan pap smear mammografi dohot USG payudara napitu pani perempuan Distrik Walu DKI Jakarta pinabotohon tu perempuan HKBP Mampang Perapatan neng mandohotisa boima mendaftar marhite Nyonya Nadiak Manang Inang Boru Samosir Hombartu persyaratan nanaung ditentuhon kuota terbatas pasapulusion ulang tahun kelahiran Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun ruas ni Huriata namun ulang tahun di Bagasan Samenggion Idok hatani debata
ay tambahan ido diho gajang ni ari-ari dohot taon ni ngolum dohot dame. Siapoda tulu ayat 2 pa 20-hon parhepengon terlampir. Kapelian hamulation dohot nasing nasu jinaha dititingon taida ma diharotas acara nadong di hitabe. Songoni matiting ni huriata di bagasan nasa minggon tuhata mama sumasu tong martang yang mahita. Pinuji pinasangap mahole di bata nami sa mingguon go dolas ni rohanami sehat-sehat ale Tuhan rap dohot keluarga nami ale Tuhan. Songonido sudi namar minggu di Sadarion dohot namar live streaming di Jabu Nabi asima roham ale Tuhan dongani nasida. Saya tabay ma haporsyon nami marhite-hite barita nauli na pinasahat ni pandita nami amang sinaga boru inang boru purba naro mengebati uria mampang ale Tuhan. Tuhan gudang ni acara PHD pertangyangan dohot lana singale Tuhan di bagasan samingguan. Homa masu-masu aka carai ale Tuhan. Hai homa manutun laka-laka niaka namang dohoti sale Tuhan. Anggiat boy marparbue tu ngoluna bibe. Melati male Tuhan didongani hodo akan tua-tua nami di inganan nabi manang di bagasan parsaiton nasida le Tuhan. Saya dongani mana sida di bagasan hatuauna le Tuhan. Tuhan ruas nami na hurang sehat ale Tuhan dongani ale Tuhan dongani aka naman dongani nasida le Tuhan di ganup Jabu Nabe nang songoni hami aka na tua-tua na marianakon parsikola le Tuhan saya homa mengajari hami mengajari aka inokon nami na binasahami Tuhami Tuhan neng marsiajar ma parguru malua tahun ajaran 2022 torok do ale Tuhan anakon nami parsiajar parguru malua ale Tuhan saya homa mandongani nasida asa boy dapot na parsiajaran aka nani ulahon sian HKBP mampang ale Tuhan. Mulai temale Tuhan pasatami tangyangon marhiti-hiti di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Huhut papungu palean sada A sada B marende mahita sian buku ende 762 ayat sada do seterusnya. Salah
batana sumurung sian salu naroha. Imana mangaramoti akka ati-ati do pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hurian itu hatta ina honorongan bagasan Kristus Yesus. Adorang sota jaha manang hujaha turpuk jamita di bagasa minggu sadarion. Guarhu Padita Romeo Roni Panli Sinaga. Nawalap Boru Purba. Dua madak dana bawa di Hami siakangan kalas sada SMP. Si P2 kalas opa SD. Jalam aku basi Hami nang tongo di Huriata HKBP Salemba resort diaspora. Sada resort dangarung pagarana omma resort nomme di sadu HKBP. Mulu selilingon go barata mulu gereja di Jakarta belga-belga omma resort nomme opak pulopak kepala keluarga dohita. 127 jiwa jala darung pagaran. Jala gedung gereja ta saharu dinuaeng marminggu di gedung gereja Serikat Buruh Sejahtera Indonesia manang kantor SBSI. Ima songon partinda daku di tonga-tonga di pasoratai saha ma tabi sia kami horas madihita. Hatani dewata nama makuling hita di bagasa tiki sadarion. Di minggu na pasapuluhon dung Trinitatis tar surat sian buku panurirang Yesaya biddu 50 walu mamuka sian ayat sia B saha rodi ayat 10 opat. Yesaya 50 ayat sia B saha rodi 10 opat ujah madihita sono medo disi laos tapayuti hutma di bagasan rohatta ganuk marsada-sada. Molo di paholang hosiat tonga-tongam pangarupaon tudu-tudu ni jari-jari doho pakuling hajahaton. Jala di loko asin roham tu namale. Jala di pasaba porohani nadangol. Jadi bicar mahati rommu di bagasan haholomon. Jala hagola pommu tudoson hosniari. Jadi saya toktong ma tugu-tugu ni Jehobaho. Jala pasaba punna roham diaka inganan narahar. Jala papironna holi-holim. Gabe tudoson porlak nasiniram doho. Jala songo mual nasodung marsik. Jadi pauloni aka anakmu ma aka pasi-pasi sian narobi. Patidangommu ma aka ojahan marsudut-sudut jala guaron ni halak maho. Si pauli aka riga. Si totas aka dalan balobung asa hainganan. Molotung ditait hopat musian ari sabat mangulah lomon roham di hari habadioku. Jala di guarho ari sabat. Ari hasoloan marmulia dia kajol manabedia ni Jehovah. Jala dipasang po ibana. Unang diulahoko akka dalammu. Unang diiut-iuto lomo ni roham manang marhatarari. Jadi marlas ni roham ahomida Jehovah. Jala ahu manugu-nuguho di atas ni akka betul-betul ni tanoon. Jala parmudu-muduoku maho marhiti-hiti parjabaran ni Jakob. Opumunai ai pamangan ni Jehovah do madok songoni ido sahakna. Hurian itu hata nolongan bahasan Kristus Yesus. Adung dua pengalamaku di nama kobasi di dua huria manang dua resort nama rasing. Na parjolo di tiki makobasi di sada huria hami di huria di Bonapasogit. Adong masa ada huria di si ruasna mar 100 opak walu 100 opak pelalu kepala keluarga. Alai pungan ina di si pungan parede hola 20 tolu. Manang saharu di 25 do paling gudangna. Jadi semarsaka doa baru dengan setaban yang pungan inaon. So malan yan ngolor tongan huria kan per minggu boy do honota 2 per tolu holan akaina ro. Ale yang go huria huida bunga paredena holan 20 tolu 24 paling gudang 25. Marsak kama baru naing asa manopot akaina sasong natorok jo pungat paropuanon. Di sada tiki utopo masadeina ringgas dunia merminggu na taon. Ali asal utugi tu punga perempuan salinari mamangi hedua maina. Ali mersitutu maju manukuni bana inang. Wah sadang uluh masuk tu punga perempuan edingga dusinang marpi hadiru hita madan ngoti hatani dewata.
Ale Roma ina tema dok buti dua mang. Unang jua cik rohani amang daina. Buah harwa. Dang lomor aku masuk tuh bunga perempuan ni. Buasa. Ai hado amang ditiki dia huma hami. Ai merbede dunat ten situe dok pungan ini mersi janggula di huma. Holan lain parbalohan. Ale bunga parede. Bunga kur. Molo songoni do parangin ini sida. Malepatan na auring gas tupungan pari ina ditugi-tugi namang. Molo dang adong go perbuina. Hola ido ina te songoni au pigabe ho homma. Ai to horu bega sarohaku. Molo tung sadong biha surungon ni seda punguan. Naringgas minggu. Naringgas makatau hatani debata. Do parangi siganu pari. Pola jujukku. Sementara jol mana soringgas minggu. Na soringgas tupunga parede. Alai boy ngoluna gabi tau tiruan. Mana perjolo. Nah paduahon hurion mulai mah di daerah perkotaan di Pulau Jawa. Arung masih ada ina menyelutuk tuau dung mulai permingguan. Amang, ahai. Molo amang neng lau mangida aka baju-baju na arga na bagak aka model-model kebaya di gereja mah. Ini tuau, bahasa dok kok soni nang dokon. Baik kon amang mah. Molo lau marpungu aka ina molo jupang natal jupa sudah pasti ikon arung disima sudah aka model-model pakaian isima sudah jongjong arung nuansa-nuansa arung nuansa meraun arung nuansa biron akan harga-harga disima gabi suku-suku dorhaku ini natai ena betul-betul dulu minggu mana alana memang adung petuduhon aka hadironna jadi hudok matu natai buti inang dang barani hita manguhumi akan nasongoni. Ra las ni rohana do namar saur ra do di bata. Jadi patudo ni mana mah? Di si bui mana mar saur memuji de bata. Ai taringo tu hapor sioni. Dang bui hita menilai. Dang bui hita mamuten pribadi di do de bata. Olu amang ali gabi tergasi do hami nasumar dihaon. Ai ropi hami mar minggu asaburu ra nyaman. Rak boy hudul bersama. Ali mulununga adong khusus. Udulan halakan. Udulan kawan. Hami di dia manok kudul. Nasumber dia dihon. Ina nasida. Boy main nangi. Anon tapaturi ma. Nenget-nenget. Dia mau kadamang dok dainang. Buasa wangkat 2 ceritaon. Dia mau amanami dohot ina nami. Ai gudang gosonari amanginang. Kepalsuan sedang merasuk dan sedang memasuki kehidupan kita. Sadar manang sadar hita ngolu marsi paula, ngolu na marsi mokel selalu berusaha mengancam kehidupan kita. Bahkan sonari teknologi kemajuan sonari mencoba mempermudah setiap orang melakukan yang namanya kepalsuan hidup. Tabering majolon waing aka peralatan elektronik na gudangan waing na dibajak. Na gudang gunang aka palsu. Barang elektronik palsu merek na binereng jago. Alai kualitasna kawe. Adong go hepeng palsu. Cinta penwang akan aposo gudang go cinta palsu. Jangan-jangan rumah tangga juga saat ini banyak kepalsuan. Bukan lagi rumah tangga yang benar-benar kudus dan murni di hadapan Tuhan. Wasa udok songoning. Adung sada ina nang baru umur 70 tahun maka tahatai tuau cerita imana curha ido imana buti amang nunga marumah tangga utolu 30 tahun ibatu di mana fotonya matana omma suamiku alesa aru di mati ibana dakya cinta utu amat tahun mekelau wasa boy soni nang ngamar pahupuho ngamar anak ko ngamar gabi ho ale wasa dang cinta ho tu amat tahun dak cinta amang sonai mana cintaku hian isi do kumadan naru cintaku ale ala soto olak nis kumadan dang dapot kumadan na bananggo hola nanggo tanah jadi memang ketepatan harwa mohon maaf dako lupa buah jabatan yang mati harwa na pasti bos nai do kumadan na aloi mana staf na hiad do harwa jadi gabiarong matu baga sarohaku buti ati gudang gunung ngaka inon waing di rumah tangga tasona manginang sita pikirin amang inate holong rohana tu hita pedao. Sita pikir rohani di hita. Hape daong. Buasa. Banyak sekarang perempuan tanda kutip menahan diri bertahan dalam rumah tangga
bukan karena cinta kepada suami, tapi karena anak dan karena tanggung jawab sebagai istri yang diikat oleh budaya dan adat Batak. Bahkan arung do pinang na lebih radikal. Arung sede ina na mebelu. Mulu pemahamaku mulu nunga mebelu sede ina nian. Pasti do marsa rohana. Merukil do rohana. Ale hubereng mana ton. Mod dengan mati di juluna dan marna tangis. Songona sodong kesan dia berduka. Dung salpu 2 minggu Roma manopot. Inang. Songona lungu marohami teh. Dung borha amat tai. Naselilingo dongamu rak mekel. Rak mangan, rak minum. Medok inat tai. Daw ngamangina. Dang marsa kau. Ngemeluo sapar marani na mana. Wasa meluo inang sapar maraku. Do ditiki mangulu amat tai. Si mebir duaw. Saya di paudomo dapuaw. Ganuk borngit lo humodum. Holanda beletinodo. Ipa sarung-sarung itorong ni batali ni mana. Oni pengalaman asli do inang. Ditiki bona pasugit kami. Seorang istri. Karena dia tidak memberikan uang rokok sama suaminya. Roma amatai, ibu maharwa parangaun, itu abai bonani kopina, itu tung hau mana, holan alana parsigaret dang dilihat tu amatai. Jadi kadang ngomar pikir, amang, terlalu biak kamanami non itu. Iku perlu durah hita mengeruji-ruji, molo mate hita, tangis do nate marang dau. Nah hobbo nesida, ala tabering pangalahota. Jelas sebaliknya, kita pikir nate holong rohana tu hita hape dau. Mungkin kita mengatakan dirinya adalah milik kita, tapi hatinya milik orang lain. Ali hamu kena nami, kejujur hamu tu dirimu nenang. Holong, dang nadau. Ala nagudang sonari kepalsuan rumah tangga. Bahkan sonari kepalsuan hidup itu sudah memasuki dunia maya. Sudah memasuki dunia virtual. Nunga gudang nuai ngolu tamanginang, imang ngolu na diedit-edit. Ngolu na pinature-ture. Bahasa udok kosongoni, kehidupan di dunia virtual tidak seindah kehidupan di dunia nyata. Ay gudang nuai kita mencoba memposting kemewahan, kehebatan, keharmonisan rumah tangga di dalam dunia virtual, di media sosial. Ali suku-suku, songoni do dunia kenyataan na. Holan ulang tahun amat tai, selama ulang tahun selama ulang tahun mah i-posting mah di Facebook. Herana subuh do hono secara langsung. Ale songona di bereng jolma di dunia maya asa songona hebat. Ibereng lilini, ibae mah disiap tulisan-tulisan romantis. Ale binereng mah rumah tanggana ganu pare holana berbeda itu. Holana marsoal do. Gudang go HP nuai ngamanginang. Hidup kita, hidup yang diedit-edit. Hidup yang dipature-ture. Dangna memang songoni kenyataan yang kita masukkan dalam dunia virtual dan dalam dunia yang maya yang saat ini yang sering kita katakan. Hidup kita adalah hidup yang sering diedit-edit, pinature dangna ngolu nature, gabi gudang mahitan waing hidup dalam kepalsuan, hidup namarsi paula, ngolu namarsi mokel, imana masa nuang ditikyon. Alani rumolo taide baga satu pukta sonari hamu amanginang. Sasitonga kritik ni debatado on tungolu peribadahan ni bangsa Israel. Ima di hata batak warima hadaulaton. Hidup peribadahan. Ahado sasitonga ibadahi. Ahado sasitonga ngolu damar hadaulatoning. Molo sasitonga hadaulaton dalam bahasa Indonesia yang sering kita sebut dengan ibadah. Sian hata hebir di guari mohon istilahnya abudah. Abudah yaitu melayani. Abudah yaitu mengabdi. Abudah yaitu menempatkan diri lebih rendah dari yang diabdikan. Jadi molo warna abudah molarong abdi Allah inna. Sasitonga sekata abudah di. Abudah Elohim abdi Allah. Jadi molo warna ibadah berarti hidup yang melayani di secara totalitas. Dan holan ibadah na holana tu ruhut di parugamoon. Dak holana ibadah na holana ruhut di parsobaon. Molo nunga marede, molo nunga di pasar pelian, molo nunga ro marmuji, maredede di bagasa coroi, molo nunga ro tu pertanyaan. Dak kola sebatasi HP ibadah. Ibadah adalah totalitas kehidupan umat manusia. Mulai sian nahehe siap podoman. Saat musetuna modom tu podoman. Ido ibadah ta.
Ido pelayanata tu adopan di dewata, bukan ibadah dalam arti temporer, sesaat-sesaat. Ido mulu ibadah. Alan ido mulu taida sasitonga ado haro persoalan ibadah di bangsa Israel. Nah dikritik ni si saya di son, na pinasahan ni dewata. Haroa dung mula bangsa Israel sian Babil, tabot roa manginang 70 tahun na sida tertaban. Mula na sida dang tangan kosong. Diukap dewata do rohani Kores raja Persia. Asa sudi aka bangso na ginonggongonna dina mulak tu bona pasugi na bangso Israel mangaleon arta tu bangso Israel. Adong guna mangaleon maser sudi sebagai bekal na sida jala diurupi bangso Persia do raja Kores Israel pajongjokun Yerusalem. Pajongjokun bagas joro ima ditikini si Nehemia do si Esra mabuan na sida mula tu Yerusalem. Dung jongjong ma kota Yerusalem. Dung dipauli ma muse nenget-nenget bagas joroon. Di patorang dewata ma tu na sida. Dia do hadaulaton na di halomohod dewata. Manakah sebenarnya ibadah yang sejati, ibadah yang diharapkan oleh Tuhan dari umat bangsa Israel saat itu? Selama ini bangsa Israel memahami bahwa ibadah yang sejati itu adalah puasa, adalah perayaan-perayaan Sabat, adalah perayaan-perayaan Paskah yang lain yang dirayakan di Bait Allah. Salilungun hidup pangatusun nasida, perayaan ritual-ritual, ritus-ritus. Tetapi kejahatan merajalela. Ketidakadilan juga terjadi, di mana orang miskin ditindas, orang kecil disiksa, gari ada di gadis akan namanya meti holamat diori pangomatu dirina sendiri. Hera somararga behosani col mahati hai. Na peting upasaha piliaku tu bagas coro belga-belga. Hera boy madigati yang hosani col ma tu pilihan. Dak pola buai di isak pemudarina pogoson. Ale upasaha ma piliaku perpula tigor-tigor tu bagas coro. Tapi ring juinang nama buan Alkitab manang Bibil Amos 5 ayat 21 Rudi 24. Arong nama Bibil teh song? Abang, arong? Tabuka juinang. Amos panurirang Amos lebih baik do si Amos madok. Amos 25 ayat 21 sa Rudi 24. Nama dapot ijaha majoinang. Dijah majo, nama dapat. Amos 5 ayat 21 Rudi 24. Ayat 23 24 mana? Ujaha salinari nangda sono medok dising omma kritik ni si Amos taringot tu peribadan damar si Paula ditongan di bangsa Israel. Huhagigihom biasa nahu mida akka ari rayamu jaladang dialo mohon rohaku akaluhutan muna ay nangpe di peleo kamu tuau aka pilihan si tutungo do pilihan si panganon dang lomor haku disi pilihan hamulateon sian pinaham muna pamuyape dang parduliau disi paholang masianahu hagu turoni aka edemu jaladang lomor rohani pinggolhu ubigi suara ni sordamu. Jadi margiling-giling masongon aik uhumi jala hati goran songon sungai naso olo marsik omba kritik amanginang jala odo takas selilingon harwa bangsa Israel memahami peribadahan itu hanya ritual hola lamar ede hola lamar bungu
Hape dang mapakorhon pare dioni tu parangi seganu pari. Dang mapakorhon ape hidup keagamaan itu dalam perilaku sehari-hari. Seolah-olah seperti jauh panggang dari api. Kristenau hape hutodong dalam kematian ini. Dang hupapatar hon hape hadirion hakaristenoni. Marhite-hite parangin ngoluku. Gudang wain jolma mengklaim orang-orang Kristen, anak-anak Tuhan. Tapi pertanyaannya, benarkah dia menyatakan diri dalam perilaku sebagai orang Kristen? Aliyahado perspektif ne baru na pinatorang ni debata hadaulatoni. Hadaulaton na idok ni debata di son. Ima molo di Amos nakeng di ayat 20 nomi. Takas di ayat 24 takas di si. Jadi margiling-giling masongon aek uhumi. Jala hati goran songon sungai naso olo marsik. Nah marlapata dunwaing dison bahwa ibadah yang selama ini dipahami sebagai ritual, ternyata Allah membaharui ibadah itu sebagai sesuatu yang kita lakukan. Menyatakan kebenaran, menyatakan keadilan, itu sasetengah ibadah. Dan ibadah dalam arti hola ritual, hola marpungu-pungu daun. Alai parangi do, pabahenata do. Ay molo holan ibadah, napa pungu-pungoni do. Molo holan ibadah, pelea situ tungoni do. Pelea perpuluhan do. Barang parjabar bina pugus dah di hari joni debata. Di do nang ngamanginang. Ay molo holan akasi bareno ni do, sinadongan ni do, ukuran ni jolma na beribadah. Berarti jolma na pasatu pelean na otik. Songon sada ina na bebelu na pasaton hola 2 peser, sada duit, sada hepeng. Dang doho bimana? Alai Roma di bata madok nuaing, dangi ibadah. Hadaulaton na dilamorani di bata ima, molo mergiling-giling. Hati goran, dohot, hasitongan, di tonga-tongani bangso Israel. Nang sonidon nuaing dihita amanginang. Sonari mulak majolo tu hita. Do pangatusyota hadaulaton nani halomon ni debata. Gudang gora hita mangarejumi kepuasan kita sebagai orang Kristen jika kita yang pertama puas kalau aktif kita mengikuti ibadah perayaan. Jadi au juk mahudokon magwarna Kristen ritual. Jadi molo adong ka permingguan pertanyaan aktif doon. Salah do jolma naringgas marminggu daun. Alai unang manian sampai hanya kepada ritual. Adonggo jomana karisteni puas ibana holan semacam simbolis. Menggunakan ornamen-ornamen. Ipakai mana kalungna salib. Ibani mana dijabuna gambar salib. Alai holan na sebatas ornamen simbol. Ay holan na merberi do matay na te dijabu. Itu dia malapatani simboli. Inilah Kristen-Kristen ornamental. Adonggo jolma na ahli berteologia. Songon akasi boto patik, si boto surat. Dia memahami, mengetahui ayat-ayat Alkitab dari kejadian sampai kepada wahyu. Alaihola sebatas perdebatan teologis. Mana diguari jojot Kristen-Kristen intelektual. Dia puas jika dia mampu berdebat, berteologia. Seolah-olah tidak bisa ada orang yang bisa mengalahkan dia. Alai suku-suku nuaing. Isi dona sahak boy itu Kristen operasional. Dan dibotoi mana manginang. Patorakon do holongi. Dan bui mana patorako sungun dia do parsauran dadinggan. Alai molo mauas donganna di leom minum. Male donganna ileom mangan. Molo adong jolma pik donganna tok pikiran donganna hudu mana-mana ngihon. Jaleleo ni mana pangapulion. Suku-suku dihita sien no patot dia do harwah karisteno nasitongi. Nah holan Kristen ritual do. Holan Kristen ornamental do, holan Kristen intelektual do, manang Kristen operasional nakaningi, dang dibotoi mana patorako, dang pistari mana, alai boy di bani mana satu kecil perbuatan yang baik bagi orang lain. Di bahani dua manginang, jolma namar hadaulaton, na beribadah adalah orang yang lahir dari iman percaya kepada Kristus. Dan iman percaya kepada Kristus inilah menghasilkan perbuatan baik. Yakobus 2 ayat 17. Iman tanpa perbuatan adalah mati. Jadi molo jolma na beribadah ikut jolma na marhapor syaud dui. Molo jolma na marhapor syaud ikut darida dui sian ngoluna siapa bahenanna. Mungkin kita mengatakan sulit untuk berbuat baik, sebenarnya tidak kamanginang.
hola senyup pe hamuna inang. Mula sebagai sejoron, tudong amuna sama narong di hapirang do siamun. Sasitonga kita sudah berbuat baik. Nungga. Beko kamu maju inang. Ai moloi torsomur si malolok ta mangira dongatan di hapirang do siamuni. Eden gebitu roha nama ngalati. Ale hola mula merminggu hamuna hora sinang senyup kamu. Apalagi Pak Jepang do tahu senyum makil makatai hora sinang. Kan ada gue energi na positif na bui marsau. Tidak mahal inang berbuat baik itu. Senyum itu tidak mahal. Ale kadang mau kita senyum. Seolah-olah kita runa punasa persoalan di Portibion. Songur sede betu na belga maduduni si majujukta. Mau kita memuji orang lain. Sada hubere ngamanginang sahita. Mau kita memuji kelebihan orang lain. Holane kita seolana neng pujon di jolma. Idu banarong ra paduan nelak Batak. Si bora purgu picur sotik. Mamora hita luhut ale sumurung mau. Sotik seolana masih tadiori masurung-surung. Boiru hita lak mamora ale au masumurung. Adong gusto nilang cerita songon. Ale unang pula babubuh halak amanginang dah. Jadi adong maharwa namar ale-ale namar dongan. Mulai siat dongan namar magudang, namar tadang, satu namar hasohotan. Mati mamaton dongan non. Jadi lah dongan nama gudang usah pertadangan, romai mana melayat. Lahu manukir. Ditiki maka tatai matong mangapuli. Ikonaro mandoko kata. Ipuji mana dongan namor dingon. Jadi hamu keluarga nami duk sudi napung dison. Iya amata namor dingon napistar don. Dong aku duna jula mas sekolah. Imana mana jolo juara seda di pas sekolah nami mulai SD, SMP, SMA. Ale au ma juara sedana inna. Ipa bu imana juara 2, au ma juara sedana. Rak martadang dohami, dapok nama inaton. Ima na guru SMA, guru PNS. Ale yang gua dapot tu ma dosen inna. Jadi saya panakut nakut imana dirina. Sahabat tu kareju rap kareju. Kareju mama di jabatan on. Imana ma wakil la ali au ma direktur ra ina museng matom. Jadi adong go jol maharwa seolah-olah dipakai mana mau meni. Holan di paturu mana dirina. Dipuji alai neng dirina do tiba-tiba. Udang go sumuni. Selalu dia mencari dia yang selalu utama. Mau do kita mengapresiasi, menghargai. Idu banda gudang neng jolma olo dang aktif di gereja. Mau kita memperapresiasi. Lujakku dagiku suta bagajiku tu dia kuina ujungnya bulat depan dah lebih panitia. Disuruh ma penon, hamu ma disi. Sarong menghargai, ngasa tonga mati bala sarong menghargai inna muse. Aidu banda sastong enang adong go tolu jolma pertimbangan molo makubasi melayani di gereja. Adong go jolma pertimbangan apa jolo ima pertimbangan pencitraan diri untuk dihargai. Gudang gunang jolma, unang salah hitamanginang. Gudang gunang jolma mamake tohonan, mamake langgatan, holan lau mencitrakan diri na hebat. Molodang dihargai, itu medeli mana? Tarik diri, si tua tarik diri mana? Ngai waduh pi. Tarik diri. Nah pedua narung gunang jolma, lau mana makubasi di gereja, tong alani materi. Unang salah hita. Idu banda gudang nuana ke gereja sonari, marageda pe. Adong go upalujana. Marjami tapi adong go upalujana. Mangulo na HP sermon adong upalujana. Ahana matain. Pengalaman do situ rumah dok itu amang garu parhauma molo mangobak tu hauma mabirsa do buteki itu pamangan. Tabotor teh namangan butek. Orang yang melayani di sawah kalau dia memacul lumpur itu akan kena kemul. Masa saya datang melayani di gereja enggak ada sedikit pun kinerja yang bisa dihargai secara materi? Hidup. Aliran jolma memang panggilan hidup, melayani dengan tulus. Jadi akan jolma nasongonon dihargai pun atau tidak, adong pemateri atau tidak, dia tidak akan kecewa. Mengapa? Karena dia melakukannya bukan untuk orang lain, tapi untuk Tuhan. Karena itu adalah panggilan hidup. Bo harus nari doa kita pe di tonga-tonga di bagas joron, molo taulah kau latai unang manian mangida rupa, unang manian mangida jolma. Jika kita menyadari bahwa apa yang kita kerjakan demi Tuhan itulah peribadahan kita yang tadi, maka kita melakukan peribadahan itu adalah dengan ketulusan dan praktik kehidupan itu tampak dalam perbuatan baik. Asa jolma namar hadaulaton
hobartu sakap do lo berani debata. Dia tidak tahu berkepalsuan. Dia tidak tahu bermunafik ria. Dia hanya menyatakan apa yang diimani, diimplementasikan dalam perilaku kehidupannya sehari-hari. Jadi kotusido hita manginang. Alaniaha. Molohola porsiado hita tu Yesus tanpa perbuatan itu tidak butuh harga. Believe in Jesus, we pay nothing. Follow Jesus, we pay something. Molo mengikuti Yesus ada harga yang dibayar. Alai molo warna serve Jesus atau serving Jesus, we pay anything. Molo nunggah tak ambil keputusan melayani Yesus Kristus dengan profesi kita masing-masing, maka siap kita bayar semuanya. Nyawa pun harus kita gadekan. Unang metong gadi hukamu haporsamuna alani jabatan yang hanya bersifat sementara. Unang metong olo jolma menggadaikan kebenaran hanya untuk jabatan yang hanya sesaat, menghilangkan nyawa orang hanya untuk kepentingan sendiri. Unang mungkin debata tahilala hera di itu tu imana si malolonga tidak. Jala perludo inang dohonokku tita sonari. Pada saat kita saat ini berbuat kesalahan, berbuat dosa, pada saat ini Tuhan sedang menghitung perbuatan kita. Tetapi Tuhan belum menghukum kita. Mengapa? Karena Tuhan berharap ada waktunya kita untuk kembali kepada Dia. Jadi unang tak pikir manginang. Mulut taulau na jahat ala sotor tadapot perbuena tu hita. Seolah-olah tadok Tuhan idang mangapoto. Daun. Tuhan tahu. Tapi Tuhan masih menunggu. Adiga do mula anak kokon. Adiga do anak siap kon bertobat. Jangan sampai pintu tertutup, terkunci, maka tidak ada lagi yang bisa untuk diubah. Jadi muladong ati biha adong na merasa adong sesuatu yang terganjal hatinya, segeralah bertobat. Mumpung pintu anugerah Tuhan masih terbuka lebar. Karena ada masanya Tuhan menutup pintu di mana tidak bisa lagi dibuka oleh siapapun. Dang boy pangasa honota hamorota membukai. Dang boy pangasa honota wasota membuka pitui. Dang boy pangasa honota relasi-relasi ta lau membuka pitui dang. Hola di mana do? Ala hola di mana do na boy membuka pitui? Hapor syamu do inang na boy manutuki. Imanlah yang bisa membuka pintu kerajaan surga melalui pertobatan saat ini. Jadi bicarong kesempatan, bicara lo debataro petu hita, bertobatlah, kembalilah, karena pintu surga sekarang masih terbuka untuk kita. Los ido di igil debata tu hita inang, songon tu bangsa Israel, molo bertobat to, molo di pe baruho, di paubaho ngolu, imana kaning adong madisi di lo debata tu ibana, togu ni debata mangolum, pasa babong ni debata ma roham, papiro ni debata ma holim, lehono ni debata ma tuho gogo lau paulihon hutam, ima Jerusalem naking bagai setrupukon, jala di parmahani debata mangulum. Leonom nama tuho si panganon nalomak sian jabar ni si Jakob na nakaning. Jala di parmudu-mudu debata mahita di bagasan nguluta. Ima jolma naulu pay baru nguluna hidup dalam kesejatian. Ibadah yang sejati adalah ketika kita mau meninggalkan kehidupan yang lama, hidup dalam kehidupan yang baru, dalam tindakan sosial yang baik. Alanin waing dang gajang bedoh ni trupukon molo didok tu hita manginan dia do hadaulaton na di alomoh debata na parjolo tabuka majolo Roma pasal biddu 12 ayat sada 2 sada nai Jakobus sada ayat 27 taida majolo Roma manang Rom 12 ayat sada sa Rudi ayat 2 dohot Jakobus sada ayat 27. Nama dapok Roma 12 ayat sada 2 di Jahama. Roma 12 ayat 1 dan 2. Kemudian Yakobus 1 ayat 27.
langsung. Ya, Yakobus 1 ayat 27. Ujaha masalinari Rom 12 ayat sadaru di 2. Nah wapoi mahamu ale kadongan maritihiti asin rohani debata. Pasahat hamu ma daging muna bahe pilihan na mangolu na badia. Nah hinalo mohon ni debata ima hadolaton ni namar roha. Jala unang gabi sarobak kamu do portibion. Alai gabi ibaru mahamu dunguwa pikiran muna asa tau hamu manibangi lomon rohani debata. Iman nauli na hinalasson na do na sundenggan. Yakobus ada ayat 27. Oddo hadaulatun na yas jalan na sumarlidang di rohani debata ama. Madulo akan na sumarama somarina. Dot akan na mabalu di haporsuhon na sida. Huhut mangaramoti diri niba maralohon portibion unang marlidang. Holani duinang hadaulaton na di halomohon di debata. Hidup ibadah yang sejati adalah ketika kita memberikan tubuh kita ini sebagai persembahan yang hidup di hadapan Tuhan. Persembahan yang hidup berarti menghasilkan buah. Molo kariste dohamu inang, patudok kamu ma perbemuna son hakariste doni. Jala dia do tadanai ima madulo nasomarama nasomarina akan na pogus akan na babalu. Jadi ausuran yan didok ahado hadaulaton lomon rohani bata. Tindakan kepedulian kepada sesama. Unang manian las rohamuna marida jolma na marsak. Ale marsak rohamuna mangida jolma na marlas roha. Unang maniasoni. Iko songona do na Apostel Paulus do. Tangis mamurak do na tangis. Ale mekel mahamu rap dongan na mekel. Mulo songoni dun waing. Daing manian hatani dewata di tikion. Gabe evaluasi mahita. Sudah sampai di manakah ibadah saya selama ini di hadapan Tuhan? Hita ma nama dibangi di diri tabe. Amin martang yang mahita. Muliate di pasahat rohanami turut pamuli Tuhan. Di pengotodo hami asa hadaulaton nahula hami dado pamuli Tuhan. Unang manian hadaulaton namar si paula. Hadaulaton namar si mokel. Kemunafikan atau kepalsuan. Alainang mahadaulatun na pulin. Hadaulaton nda sejati. Na borak sian haporsyon nami manadahu di ngulu nami. Tuhan marpangaju mahu di hagalon nami. Gir-gir dunia to di iyali galidu ya daging nami. Seholan na mangarup tudu sa do molo hagio ni daging nami le Tuhan. Ura-ura do hami delela portibion. Alani tawaran kenikmatan dunia. Hamuraun hagabeon hasangapon nasiad dalam nasopatu juk dole Tuhan mempengaruhi hami. Jalolo dumadabu hami tu dosa. Marga di hami ngolu ni hadagingon namion. Ngolu ni portibina man hape par satu kinad dui. Alani Tuhan mangilekele kami todo pamu. Leo matu hami to dim na bediai. Par sahalai masudi akan aporsia tuho ruas ni huriamo na le Tuhan. Asa boto hami manirang dia na denggat jala dia narwa. Asa boy Tuhan boto hami dia do ngulu namar si paula jala dia do ngulu namar si tutu dia do pamu. Hapor siaun nama ngulu. Patar dui sian parang ini ngulu. Na denggan tu sudah colma. Ngulu na soholan mamikiri diri nami sadbing. Ale do mamikiri na didongan. Ngulu na soholan maparwan holan nariko di hami. Ale do matong maparwahon nariko didongan. Ima madulu naso marama naso marina. Marpanario dia kena pogos. Marpanario akan mabalu oleh Tuhan. Jupang manian keadilan. Hasitongan, hati goran di tonga-tonga ni ruas di huriami. Asa mulu bui pi hami marsaur di bagas jorom di tikion bui ma hami marsaur di bagasan las ni roha. Ai di lekodo Tuhan oleh Tuhan. Hati goran nasyakko asa gabe partigor hami. Ilokoro tu hami hasit tongan ale Tuhan asa sibuan hasit tonga kami di ngulu nami. Ay marhite parang ini ngulu nami dole Tuhan.
lam tabba bilangan icol mana porsia tuho baim mahami sudi ruas ni huriamon gabi pasu-pasu tuak kadongan nami unang benihan hola diri nami na huria jumi hami umarga syadongan nami alai sudedo Tuhan ganup jol mai argado dia dopamu dang si ida rupa wali Tuhan sida rohado jala di boto hoda le Tuhan rohanami ganup marsere-sere na pungu di bagas coromon na romar saor mamudiro pasangapon guar namar mulia le Tuhan namar situtu do polito manang namar sipaula di boto hoda le Tuhan patardo saluna ngulunami de dopamu dang arong na buni molo tumpi adong na hupa buni-buni hami le Tuhan sasetong ngameilo do hami disi ala patardo di boto hoda le Tuhan garu sohu pikiri hami di boto hoda le Tuhan apalagi naung sanga hula hami na hupa buni-buni hami pasti takas do di boto ho molo tumpe di boto hoda le Tuhan saluna dang pitor di uhupo hami alai ditibangi hodo pe dipanggil horo pe Tuhami asarong hamu boni roha di hami anggiakmu bahami le Tuhan rade mahami ajarammu alani hu pangiru hami todim na bedia le Tuhan naing mamangula di bagasan roha hati-hati nang pikiran nami asa gabi sibuan hati gorak kami sibuan hasit tongan sibuan las ni roha sibuat dame di tonga-tonga ni portibion asalam tabba bilangan ni jol mana porsia tuhu jala dapotan haluaon ngolu nama noktong sian asi do tolong rohami pasu-pasu sudah ruas nuriam HKBP mampang prapatanon nang naposoma manami amang padita banjar nahor selo mahai paso na le Tuhan lom magogo nang soni ina nami nang padita borsi tumpul makubasi huriamon parsahalai na sida naing mamarhiti pakubasun na sida di huriamon na le Tuhan taruli sudah ruas nuriam ya kapasu-pasu na sumuru jalamar sangak maho marihiti akka nauli na dingga na pinatupan na sida di tonga-tonga ni huriamon pargugoy ma akka parhalado akka amado ina situ ali Tuhan naong mangaleo roha na sida makubasi mariti tohonan na sida asa marsitutu ali Tuhan na sida makubasi huriami ali Tuhan borak do laho maka tidak ko nasit tongi do na tigori alai tu sido di joho hami ganup marseda-seda unang maniat talu huriamon unang maniat talu akan aporse ali Tuhan di panosak ni portibion di ela-ela ni portibion pamonang mahami mariteto dimi jala marhuraja maho di bagasan hati-hati nang pikiran nami asubuh hami oleh Tuhan para raton harajommu di tonga-tonga ni portibion suder was huriam Tuhan na mek nama gudang satu nama tua nang program ni huriamo pele Tuhan huriam marsada-sada di tingkat resort satu tingkat distrik DKI Jakarta tu bagasatang ngamu dari Tuhan hupa gonggopok kami asa homale Tuhan nagabi ujahan nami dinamar pikir pehami do dinamangu patupahon jala mangulahu program nami naing maho gabi ujahan nami salhukna di bagasan Kristus Yesus martangiang jala marsobah mi turu pamu mulyate madiho amin mare de mahita sabukede 730 ya sare do uduna laos taparade ma piliata pilian dapat duahon Sai patau madiriku ale Tuhan Papa tarhon hina ulimi Tuhan
Tatangya koma peliata martangyang mahita. Ali debata amanami na di banwa gijang. Odo harorwani saluhut silolona dingga do nasa ulibasa na maliutus. Upasat tami masian na dilomi tuhami pilen nami tuho. Saya jalo megabe uap na husus di julum. Pasu-pasu mejala ramoti. Aso parsya kami pilihanon. Pati bulhon hari jomu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tondim. Asalam tadahami godang silolomi tuhami. Asalam girgir hami madok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni toriru di pangmataku. Hosadohon guguki rudi saluhut artaku. Upasah itu ho nasus satoku do. Ahli amanami na di bono gijang. Saya penerbadia magwarmu. Saya romah rejonmu. Saya sot molomani roham di bono tongosong na di bono gijang. Lehomatu hami sederon hangluan siapari. Sesama dosa nami song panesa nami. Di dosa dong namar dosa tuhami. Unak kami tu gitu pangujunan. Palua mahami sian pangagok. Ai ho dona puna haraja doho tagung ku on rodi hasa ngapon saleleng ni leleng na amen. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan di bata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondakot Tuhan di bata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di bata mabohina tuho. Jala di pasor madamena tutodim. Amen, amen, amen. Asini